Ukuvuka ekuseni kuyisibusiso. Ukuvuka nje kuse usaphila kuyisibusiso, kungakho kubalulekile ukuthi umbonge uNkulunkulu ngokukuvusa. Isipho sokuqala noma okuningi kakenzakalanga empilweni yakho, isipho nje uNkulunkulu esikhulu akuphe sona ukuvuka nje ekuseni. Ngoba abanye silele nabo ngayizolo, sihlela ilikusasa kodwa bangalitholi ithuba lokuvuka. Kungakho uma usuvukile wathola nesinkwa, sibonge kwaleso sinkwa noma singanalutho, ngoba the very same bread osiphethe okhala ngaso ukuthi asinalutho, kukhona oswele sona. Usiphethe wena isinkwa, sinalutho, awugqobanga lutho kusona, akunalutho kokuthi ugqobe leso sinkwa. Khumbule ukuthi the very same bread osiphethe esingakunelisi, kukhona osiswele kwasona sisodwa singanalutho. Izibusiso lezi ey'nganakeki, abantu bajake iy'busiso ey'nkulu, ukubonga iy'busiso ey'nkulu, ama-blessings amakhulu, iy'moto, imizi, imishado, ama-promotion, iy'ngane. Kanti into yokuqala ekumele sithule ngayo ubufakazi ukubonga nje ukuthi Nkosi, siyabonga ukusivusa ekuseni, usiphe nesinkwa sangemihla ngemihla. Yebo Nkosi, akunajamu, yebo akunaram, yebo akunapholoni, kodwa ngiyasibonga lesi sinkulu. Thank you God. Noma kubukeka ngathi angikho grateful enough, kodwa ngibonga ukuthi ungivusile ekuseni, ngibonga ukuthi ungiphile isinkwa. Ngiyabonga Nkosi ukuthi noma ngilala phansi, kodwa ngibonga ukuthi nginalo uphahla, I have a shelter. Kukhona abaswele kwaleyo shelter mina ngicomplaina ngayo. Kunamazenke, kunebonda, kunefluri, ngilala kuyona leyo fluri. Ngiyabonga ngoba kuyimanje kubanda kangaka, kuneyimvula, kukhona abaseyitradini abanganakho lokhu mina enginako. So ngiyabonga Nkosi loku ongiphe kona. Ngibonga ukuvuka, ngibonga isinkwa, ngibonga ishelter.